Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We kom na Difrenti Begi no in het programma die zie dat yo kisi Difrenti Begi die Difrenti Okasi die de. Ja so para sisa labi wang tiye gona in a Moskee. Je gona Begi also. Da ya wan Begi do. Tiye go in a Moskee ook toe lekt tiye go in also ook toe in gona er leti futu rechterbeen. Je put die ready voet naar visie, go naar moskee. En dan je taka dua disi. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. O Allah, open je me den doro voor je genade.